To sathi khan, apni khan logote ekta moi small kotha ekta, moi la chutu ekta feelings loina ahishe de. Kitia mohan sathi khan, kiyo ni logote, bacha time para mohan purina dangor hoishe koile bi jane, kuntu ke apni la friend kobo, kuntu ke apni la best friend kobo, kuntu ke apni la bacha time la sathi kobo. Juntu friend apni khan ekta class A, first class, class A wa lui kena graduate kuri loishe, nohole bi ekelote purina, ekelote dangor hoishe, ekelote. Tumi moi logote 1 saal, 2 saal ya 3 saal ekelote ekta school te purishe na, tumi moi la bacha time la sathi to hua nai to. Hoi na nai? Kile apni moi la friend thakishe koile to apni to moi ke to judge nokuribo, moi ke sai kena ki moi la, sabi, manu manu la bare te imane jane jiman mohan dikhabole mon jai. Bujishe? To apni ke bi manu para imane janibo jiman apni para manu ke dikhabo. Aro mohan manu ke bi imane janabo lage jiman mohan janai bole dibole mon. Ita moi la bas personal bare te moi apni ke kiman janabole mon ase, imane apni khan janibo. Etu para extra moi janabole eku kam nai aro jana na bi faida nai. Aro apni ke bi janabole bi kam nai. To etue ase, complicate na, manu laga life te relation te hobi, ji bi hobi. Aro kunba kunba manu khan to hoile na, tumi jiman dekha etue sai kena apni ke judge kuribo. Tai faltu hoishe, tai eneka hoi jaise, eneka hoi jaise, teneka hoi jaise, na? Aro especially nijor la ekelote dikhi na aha sathi khan para enika ekjon ekjon la bare te ulta pulta kotha koa. Etu to correct nohoi na. Etu karne sathi khan, manu ke apni khan imane dikhabi jiman apni dikhabole mon ase. Tahan ke apni la life la bare te iman interfere bi kuribo nadibi ki iman janibole bi nadibi. Aro apni bi iman tahan ke janibole hisab te nadikhabi. Jeneka moi kore. Bye bye.